allin willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Gracias. Chaypi makikita altuman qarini. Ñañay turi, gracias. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, Dios Taytay. Mayna sumaqmi qampa presenciayki, Dios Taytay. Dios Taytapa presencianqa kaypim kachkan, ñañay turi. Ama upallalla kaychu, ama hawaylla qawakuychu. Qamqa hamurqanki, Dios Tayta alabaqmi, Dios Tayta yupaychaqmi. Aleluya, gracias Señor, aleluya, maravilloso. Gloria a Dios, aleluya. Gloria sea el Señor, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytapa presencia. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik saminchawasunchik turi ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytapa presencia sentinchik. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqanchikpa fiestanchik. Gloria a Dios, aleluya. Dios Tayta, qam mañakunki sumaq sunquykimanta. Sintinkim Dios Taytapa presencianta. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ima sumaqmi Dios Taytapa wasinman chayamuy. Qam wasikipi quedaspaqa manam chaynata sintinkichu. Qam wasikipi tiyaspa qawakunki, manam iguallachu. Pero ima sumaqmi kay wasinman chayamuspaqa sumaq sumaqta sintinchik Dios Taytapa presencianta. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi mana wasipiq quedanachu, gloria a Dios. Tayta Diospa wasinman hamunanchik, gloria sea el Señor, aleluya. Chaynaqa ima sumaqmi, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytapa presencian chaynaqa servicionchinta hayaykusunchik, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa, gloria a Dios, aleluya, corochata takiykusunchik, hermananchik, gloria ñañanchik, Yerma preparakunqa lecturawan, gloria sea el Señor. Chaynaqa takiykusunchik, gloria a Dios, Dios Taytanchikman. Sapa punchaw ñuqanchik kanchik Dios Taytata agradecikunchik, gloria a Dios. Naspa takiykusunchik, gracias, gracias, Dios Taytan. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi, gloria a Dios. Gracias, gracias Dios, illanchikman. Kuyay turillay, huchallanchik pampachaykuqman, salvo masillay. Gracias, gracias Dios, nillanchikman. Kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuqman, salvo masillay. Salvaqllanchik kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. pasaykamunqa Dios Taytapa chuya qillqanwan qawaykachiwasunchik. Gloria a Dios. Haykan saludaykuchik. Gloria a Dios. Ñañaykuna turaykuna Diosninchik sutinpi salurakamuykichis. Gracias quni Diosninchisman. Purlijuta quykuwan kay ñawpaqniykichis sayaykunaypaq. Qankunawan kuska Diosninchis palabran liykunanchispaq. Aleluya, mana nuqa pinsayllapas pinsarani ni sueñoyllaypipas pasawaranchu. Gloria a Dios kay altarninpi sayaykunaypaq mana valiq warmita sayaykachiwashan kaypi. Aleluya, mana nuqa liytapas yacharanichu. Diosninchis yacharachiwan, kunankama yachachiwashan pay. Aleluya. Biblianchikta kichariykusunchik Mateota. Mateo 5, verso 1manta. Gloria a Dios, aleluya, verso 1. Aleluya, Señor. Tariruspaqa amén niminkisyá. Gracias. Gracias, Taytay. Aleluya. Tarinkichik ñañaykuna. Mana nuqata papay mamay colegioman churawayta munaranchu, pero Diosninchis nuqapaq karqan yachachiqniy. Gloria a Dios, pay yachachiwan kay pachapi liykunamantapas mastaraq wiña wiñay kawsaq palabrata yachachiwan Diosninchis. Mana chay palabraqa hayk'aqpas pasanqachu, tukukunqachu. Gloria a Dios, aleluya. Liykusunchis Diosninchis palabranta. Diosninchis Jehovapa sutinpi, Señorninchis Jesucristoq sutinpi, Ch'uya Espirituq sutinpi. Kaynata nin. Diospa yachachisqanmanta Jesús Jesuspa yachachisqanmanta Jesusmi llapan runakunata qhawaykuspan urquman qispirqan, chaypin chaypin tiyakurqan. Hinaspanmi discipulunkunawan, gloria a Dios, achuykuspan discipulunkuna achuykustinmi khaynata yachachirqan. Mayna kusisqan Diosmanta aleluya necesitani niqkunaqa. Gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya, mayna kusisqan wakchakuna Diospa munaychakuyninpas paykunapaq, mayna kusisqan waqaqkunaqa, paykunataqa Diosmi consuelanqa. Mayna kusisqan llamp'u sunquyuqkunaqa, paykunan kay pachata herenciankupaq chaskinqaku. Mayna kusisqan Diospa allin arreglo ruwayninmanta yarqachikuqkunawan yakunayachikuqkunaqa, paykunaqa saksachisqan kanqaku. Mayna kusisqan llakipayakuqkunaqa, paykunamantapas Diosmi llakipayarikunqa. Mayna kusisqan ch'uya sunquyuqkunaqa, paykuna Diosta rikunqaku. Mayna kusisqan hawkayaytam maskaqkunaqa, paykunam Diospa churinwan sutichasqa kanqaku. Mayna kusisqam allin kaqta ruwasqankumanta qatikachasqakunaqa. Paykunapaq Diospa munaychakuyninpas mayna kusisqam. Aleluya. Mayna kusisqam chay aleluya, Santo Espíritu. Mayna kusisqam chaskiqkunaqa. Ñuqarayku k'amisuqtiykichisqa, nak'arichisuqtiykichisqa, hinaspa contraykichispi llullakuqkunata rimaqtinkuqa, anchatayá kusikuychis. Hanaq pachapim hatun premiota chaskinkichis. Chaynata gloriayuq qatikachanqaku qamkunapas ñawpaq kay profetakunatapas. Kaykamalla Diosninchis palabran. Gracias, aleluya. Gracias qusun Taytanchisman. Aleluya, gloria a Dios Santo. Gracias, Taytay, palabraykiman simikimanta, Taytay, gracias. Kaypin kashanki, papay, aleluya. Gracias, Taytay, Santo, Santo, Santo. Chuyan kanki, chuyan kanki, Taytay. Oh, Santo, Santo, aleluya. Mastaya, papay, yachaykachiway. Aleluya, Señor, aleluya. Papay, kaypin kashanki, kaypin kashanki. Tukaykuwayku, llamiykuwayku, Taytay. Mana wasiykumanta hamusqayki hinalla kutiyta munaykuchu. Presenciaykiwan sentiykachiwayku, Taytay. Necesitaykiku qanmanta, Taytay. Qanmanta munayku, Taytay. Aleluya, Señor. Qanman necesitaspayku hamuyku wasikita, alabaqniyki, yupaychaqniyki, adoraqniyki, Taytay. Gracias, papay. Gracias, Taytay. Ñuqawan kaykamalla. Ñañanchis continuanqa. Ñawpaqman apawasun. Aleluya, gloria sea al Señor, aleluya, maravilloso. Dios Tayta, gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchimpa palabran, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytapa palabran, gloria a Dios, aleluya. Llakisqa katikipas, waqaspa kaspaykipas, Dios Taytapa qillqanta kichaykuy. Qanchayta liyta qallaykus qawanki, Dios Taytapa qillqanta kusikunkim chaypi, gloria a Dios. Chaypim kachkan, gloria a Dios, ñuqanchik consuelawaqninchik, gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchimpa qillqan, gloria a Dios. Chaynayaqa ñañanchin Marcelina, gloria a Dios, preparakunankama takikusunchik huk coruta, gloria a Dios, aleluya. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq, gloria a Dios, aleluya. Gloria sea el Señor, chaynaqa takikusunchik. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq. Iñi Jesucristomanña, iñi Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanya, iñiy Jesucristomanya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa, gloria a Dios, ñañanchik Marcelina. Gloria a Dios, himnokunawan, gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor. Dios taytanchik bendeciwasunchik ñañay turi. Amén, gloria al Señor. Ñuqapas gracias tawani kay bendicionninmanta. Aleluya. Takiykusunchik kay himnokunata qamkunawan kuska ñañaykuna turiykuna. Amén. Kichaykuychik kay minariykichikta 124 ñañay turi. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya. Aleluya, tariruspaykichikqa amén nimuychik ñañaykuna turiykuna. Aleluya, gloria al Señor. Tukuy pacha Kamarikuq qispichiqmi Señornilláy. Tukuy pacha kamarikuq qispichiqmi Señornilláy. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosmi kasqaykita. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosmi kasqaykita. Karun karun purichkaqta, wañuy ñanpi kawsachkaqta. Karun karun purichkaqta, wañuy ñanpi kawsachkaqta. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallapi tuytusqayta Jesusnillay chaskikuway. Huchallapi tuytusqayta Jesusnillay chaskikuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Yawar Ñuqallaypaq pawamuway, yawarllayki chaqchusqaway, ñuqallaypaq pawamuway. Jesuspaq ñam kaykullani, cruzmillantam rikuniña. Jesuspaq ñam kaykullani, cruzmillantam rikuniña. Señornillaypa wañusqanta, wiñaypaqña kawsasqanta. Señornillaypa. Jesuspa wañusqanta, wiñaypaqña kawsasqanta. Kuyakusqay runa masi, kay pachapi waqaq masi. Kuyakusqay runa masi, kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya, chay kusikuyllawan chimpallanta ñañay turiy. Aleluya, gloria al Señor. Urqukunamanmi Ñawillayta uqarisa, chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chiqap Diosnillaymi hanaq pachakuna ruraq, paymi waqaychallawanqa minkanallaymanta. Paymi waqaychallawanqa minkanallaymanta. Sumaq Diosnillayqa manapunim puñullanchu, manataqmi chimnikunchu, cuidallawanpuni. Manataqmi chimnikunchu, cuidallawanpuni. Diosllam llantuykuwan inti mana rupawanchu, killa mana chiriwanchu, payllam pakaykuwan. Killa mana chiriwanchu, payllam pakaykuwan. Mana allinmanta almallayta waqaychayku, chiriyaptiypas kallpanchayku, Diosllam cuidakuwan. Chiriyaptiypas kallpanchayku, Diosllam cuidakuwan. Mayta rillaptiypas, kayman kutimullaptiypas, wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Mayta allinmanta almallayta waqaychayku, chiriyaptiypas kallpanchayku, Diosllam cuidakuwan. Chiriyaptiypas kallpanchayku, Diosllam cuidakuwan. Mayta rillaptiypas, Amén, hermananchik Soledadwan puntaman risunchik. Aleluya, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Mayna sumaqmi Dios Taytanman takiykuy alabanzakuna, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa, gloria a Dios, lliwllanchikmi kachkan achka testimoniokuna, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik hatu hatunta rurarun ñuqanchikpa vidanchikpi cada unokunapi. Gloria, chaynaqa ratuchaya huk testimoniota uyarikuykusunchik, gloria a Dios. Ñañanchik María pasaykamunqa, gloria a Dios, aleluya. Ñañay pasaykamay, hayka Dios Tayta ima rurasqanta vidanpi uyaykuwasunchik, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Kay taytanchikpa rimakaykamusaykichik sutillanpi, ñañay turillay, kay horaspi, ñañay turiy. Ñuqallaymi turiy kani Andahuaylasmanta, ñañay turillay, imaynatas taytanchik ruwachkan ñuqapa vidaypi chayta kunan willakaykamusqaykichik, ñañallay turillay. Un poco testimoniollata, ñañallay turillay, aleluya, gloria a Dios. Ñañay turillay, muchas cosas tam taytanchik ñañallay ayudaruwan kunan horas sapallaymi ñuqa kani, pero parejaypas pasakunmi, pero muchas cosas tam taytanchik ayudaruwan. Wawaykuna kimsa kan, kunan Sinatipi iskay tukurunña, kunan kachkan colegiopi huknin ñañallay turillay. Chay muchas cosas taytanchik virayta ruwachkan ñañallay turillay. Chaymantan taytanchikta agradecikuni ñañallay turillay. Taytanchik ruwachkan vidaypi ñañallay turillay. Ñuqam kani Wariana ñañay turiy. Chaymi fabricata cuidani ñañay turiy. Iskay fabricata. Chaymi ñañallay turillay, pero juntulla. Chaymi ñañallay turillay chaypi kan bastante gente trabajan. Hinaptinmi responsable kani ñañallay turillay. Hora exacto kutinay ñañallay turillay. Mana nachu ñañallay turillay chaymi hay veces haniwan imaynanpim hermana María pasakuchkan mana uyarinchu reunionkunatapas nispa niwan. Hinaptinmi responsable kaspay ñañallay turillay mana ñuqa queranichu ñañay turiy. Ari karanchi taytanchita ñuqa agradecikunim ñañallay turillay. Chayna ñañay kachkani, pero kusisqa taytanchikpa makinpi kachkani turillay ñañallay. Manaña antes hinañachu llakikuni waqastin callekunapi mana callekunapi ñañallay turini, pero papanchita agradecikunim ñañallay turillay ayudawasqanmanta, yanapawasqanmanta. Manam ñuqa imapi callekunapi puriytapas ñañay yacharanichu ñañallay turillay, pero taytanchikqa kasqa kawsasqan vivom kasqa ñañallay turillay. Chaymantam kuyakuni ñuqa taytanchikta ñañallay turillay. Kaykamallaya ñuqapa testimonio ñañay kanqaraqmi turillay kanqanmantaqa ñañallay turillay. Aleluya, gloria a Dios santo. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Dios Taytapa, gloria a Dios, aleluya, tinin, gloria a Dios. Sapakamata Dios Tayta cambiaruwanchin, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa sayarikuy, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turi, gloria sea el Señor, aleluya. Dios Taytata alabaykusunchin, gloria a Dios, ñañanchin. Gloria a Dios, Santa preparakuykum hakuruwan, gloria a Dios, chaykamaya Dios Taytata alabaykusunchik. Ama manchakuychu, gloria a Dios, aleluya. Chay Dios Taytapa takin, gloria a Dios, aleluya, maravilloso, gloria a Dios. Ama manchakuychu, Ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Dios. Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikus Diosnillanchikman, kuyay turillay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Gracias, gracias Diosnillanchikman, kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa ñañanchin Santa pasaykamunqa, gloria a Dios, aleluya. Corokunawan takiykachiwasunchik, gloria a Dios. Lord. Dios, gracias Taytallay, gracias Papallay, mana merecinichu. Gloria a Dios, amén. Turiykuna, ñañaykuna, Dios Taytanchikpa sumaq sutinpi saludakamuykichik cada unota, gloria a Dios. Kay redes sociales ukuntakama qawakamuchkan turinchikkuna, ñañanchikkunatapas saludaykuni. Gloria a Dios, chaynallataq sirvanchiktapas saludakuni kay horaspi, gloria a Jesús, aleluya. Ñawichaykita qimchiykuy ratulla, taytanchikta mañakuykusunchik turi ñañay, gloria a Dios. Quizá tardeña pasyaramuranki turi ñañay, kaypim Diosninchik kachkan. Yupaychaykuy, aleluya. Mi taytallay kaypi kachkanki. Wawaykikunam taytay tarikuniku qayllaykipi, laduykipi, Señorllay, aleluya. Qammi taytay merecinki ñuqaykumanta yupaychanaykuta, adoranaykuta, Diosnillay, aleluya. Kay laduykupim papallay kachkanki, qammi kanki hatun Dios, atiyniyuq, munayniyuq, kawsaq Dios, hatun Dios, chuya Dios, cada uno wawaykitaya papay, llakipayaykuwayku kay horaspi, qampuni taytallay, munasqaykiman hina. Kay tardepi rimapayaykuwayku, Dios taytallay, sirvaykipa siminta usay. Qam taytay cada unota taytay, entendechiwayku allinta qamta servinaykupaq, allinta qampa caminoykipi purinaykupaq, Dios taytallay, kaypim kachkanki, aleluya. Kuyakuq Dios taytay, qammi merecinki ñuqaykumanta alabanaykuta, yupaychanaykuta. Gracias taytay, qamman kachun, Churillay Jesucristopa chuya sutinpi mañakuykiku, papay. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, niñaykuna, turiykuna, yupaychaykusunchik Dios taytanchikta, aleluya, gloria a Qillqaykiqa Dios. Dios taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay. kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takiwan, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takiwan, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Taytay. Uqariy makikita ñañay turiri, gracias. Gracias, Taytallay, mayna hatunmi qamqa kanki, Diosllay. Kay horastaya Taytay rimariwayku. Qammi riqsinki, Taytay, lliw sunquta. Qammi riqsiwankiku imayna chayamusqaykuta, Dios Taytay. Qanya qillqaykiwan rimariwayku, Dios Taytallay. Michiqniykutaya usay, Taytay, ama hina kaspayki. Qanya Taytay rimapari, rimapaya lliw wawaykikunaman. Ama hina kaspayki. Ñañay turi mañakuy. Niy Taytay, qammi rimapayawanki kay horasta. Qammi rimariwanki, Taytay. Qammi michiqniykumanta vidanta usaspa rimariwankiku, Dios Taytallay. Taytay, suyachkaniku yarqasqam, Taytay. Qillqaykita, Dios Taytallay. Hatu hatunmi, Taytay. Qampa palabraykiqa, Taytallay. Aleluya. Gloria sea tu nombre, Señor. Aleluya. Gracias, aleluya, maravillosa. Mayna sumaqmi Dios Taytapa presencian kachkan kaypi, gloria a Dios. Pero ima sumaqmi Dios Taytapa presencianta sentinchik, gloria a Dios. Aleluya, chaynaqa, gloria a Dios, kay urasta chayaramun sumaq tanta, gloria a Dios, aleluya, suma sumaq mikuy. Gloria a Dios, aleluya, miskita mikuykusunchik kay urasta. Chaynaqa dejaykusaq michiqninchik Esther Castillo Galindo, gloria a Dios, aleluya. Paywan, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gracias, hermana Soledad, amén. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Músicokunatapas, amén. Kusikunchikmi, turinchik Luis. Haykam saludankichik. Amén. Hermanonchik Percy viajeman, ahí está Caleb. Skynen, amén. Tayta Diospaqqa kachkanmi siempre instrumentonkuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Paypam kay obra, amén. Haykataq rikukunkichik kusisqa. Tayta Diospa wasinpiqa allinmi kawsakunchik. Allinchu kawsakuchkanki? Gloria a Dios, aleluya. Allinchu kawsakuchkankichik? Chiqap. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikqa allin kawsakusun sapa punchaw wasinman chayamuspa. Amén. Aman faltakamunachu domingonpi, día del Señor. Wakinta mana rikunichu domingonpi. Chaymi aswan allin, chay cultum valen. Amén. Domingonpi uyarichkankichikchu. Domingonpi. Arí, kaynan martespipas. Amén. Gloria a Jesús, jueves. Kimsa chaymanta kachkanchik Campo Blancokunapi, amén. Avivamiento chayamuchkan, amén. Quechuakuna parlaykuchkan, predicaykuchkan, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios, alabaychik Diosninchikta. Amén. Kaypi achkallaña saludamuwanchik ñañaykuna, turaykuna. Saludan llaqtakunatapas, haykam qamkuna makiychikta, machiykichikta uqariychik. Gloria a Dios, aleluya. Llaqtakunapaq, Huancavelicapaq, haykam saludankichik, Huancavelica, Ayacucho, Cusco, Apurímac, Arequipa, amén. Puno, Juliaca, chay llaqtakunaman. Hinaspapas Boliviata haykam saludankichik, Bolivia, Argentina, Ecuador, Chile, amén, Colombia, chaykunapim kan quechuakuna. Mana kayllachu kanchik, achkam quechua rimaqkuna, amén. Aleluya, manam usyanchu, manam tukunchu runa simi rimaq runakunaqa kay kay mundopi, manam kanchu, manam tukunchu. Tukuy lawpim kachkan kay quechua rimaqkuna. Achka achkam kachkan quechua rimaqkuna llapallan mundopi. Yanqataq qam piensawaq llaqtallaypi, mana. Achka llaqtapim kachkan. Amén. Aleluya, saludasun Ocobamba llaqtata, Apurimac llaqtata, Tayta Dios saminchachun, amén. Wake obranchik chay llaqtakunapi, amén. Chaskikusunñataq ya kay saludukunata. William Quispe, gracias, papallay William, Zulma Escobar, Néstor Maraza, Moqueguamanta, aleluya, Andahuaylasmanta, Clorinda, Allcahuamanta, Tayta Dios saminchasunki, Clorinda, amén, aleluya, Olga Mayma Gómez, Camilo Valencia, amén, Igni Humerada, Humareda, Cabi Leonixca, amén, Pedregalmanta, Arequipamanta, ñañaykuna, kusikunchikmi, Pedregalman chayachkanchik, amén, Robert Nilo Medina, Ayacucho, Iglesia Nazareno, Tayta Dios saminchachun, chay llaqtata, Tayta Diospa llaqtanta, Mari Rojas Méndez, Tayta Dios saminchachun, Sari, Amalia Gutiérrez, Olimpio, Huancayumanta, Ladislao, Coronel, Alicia Escobar. Chaskikunchikchu. Chaskikunchik, amén. Wakpauca del Sarasara, Pausa, Quilcata, amén. Ñañanchik Reina Pérez, esposunwan, amén. Freddy, gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas, aleluya, pastorninchik, hermanunchik, aleluya, Ananías Ichpas, amén. Gloria a Dios. Paykunapas chaypi, Tayta Diospa makinpim. Paykunaqa Tayta Diospa makinpim. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik obrerokunapaq, llaqtakunapaq. Ñuqanchik kaypi hawka tiyakuchkanchik. Wakpiqa sasa sasa. Wakpiqa sasa sasa. Amén. Aleluya. Gloria makiykita uqariy. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Wasinpi rikukunchik ñañaykuna, turaykuna. Urakama arriba babayasay. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu. Aleluya, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Yupaychaykim taytay. Adoraykim taytay nisunchik. Chuyam Diosninchik, chuya, chuya. Aleluya. Urikemayase. Aleluya. Aleluya, aleluya. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Rimapayaway taytay. Consuelaway presenciaykiwan. Presenciaykita munani ni. Hamuy Chuya Espíritu. Aleluya. Urakama arriba, ba, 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 ba. Adora y adora y Tayta Dios adora. Yupaychay makiykita uqarispayki. Makiykita uqari altuman. Aleluya, yupaychaykim papallay. Kaypim kachkanki taytay. Riqsikuni yachani kaypi kasqaykita. Chuya Dios. Chuya Dios. Chuya Dios. Qammi kanki sapallayki Dios. Papallay. Manam kanchu qamhina. Rimapayaway, yanapaway, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Gracias, Taytay. Preparay sunquyta ni. Preparay sunquyta. Gracias, Señor. Niykusunchik Tayta Diosta. Aleluya, kaypim kachkanki. Iñikuy pay kaypi kasqanta. Kaypim pay kachkan. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Adoray Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Yupaychayki, papá, yupaychayki. Kaypim Aleluya. Servicio de alabanza. Kaymi Chuya ñuqa Espíritu hamuchkan. yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Aleluya. Espirituykim kaypi Aleluya. huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo. Kaypim kachkanki. Cristo, yupaycha, yupaycha. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Espirituykim Rimapayawan, kaypi kuyapayawan. Sientini presenciaykita. Yupaycha, yupaycha, rimapayawachkan. yupaycha. Espirituykim kaypi munapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkan. Cristo. Yupaychaykim Taytallay. Kaypim Yupaychaykim, Papallay. kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo. Kaypim kachkanki. Kaypim Yupaychay, yupaychay. kachkanki. Yupaychay. Adoray, adoray. Cristo. Adoray, adoray. Kaypim kachkanki. Espíritu. Kaypim kachkanki. Cristo. Kaypim Kachkanki. Cristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi Adoray, adoray. rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo. Kaypim Pim kachkanki. Ni Tayta Diosta. Cristo. Kaypi. Gracias. Yupaychayki. Kawsaq Dios. Yupaychayki. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Aleluya. Josué, kachkanki chaypi, Josué. Gloria a Jesús. Está un poco raro. Amén. El sonido está. ¿Está Josué por ahí? Gloria a Jesús. Aleluya. No siento bien el sonido aquí. Amén. Gloria al nombre del Señor. Tayta Diosninchik, saminchasunkichik, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Haykan kusisqa. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Saludaykichik, llapaykichikta, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Uyariwachkankichikchu. Kaypi mana ancha uyarikunchu. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Uyarichik kayta ñañaykuna. Kunan punchawmi servicio de alabanza. Amén. Servicio de alabanza. Tayta Diosninchikmi munan ñuqanchik yachananchikta. Imata munan ñuqanchiktam Tayta Diosninchik unanchawarqanchik. Imapaqmi unanchawarqanchik? Aleluya. Payta yupaychananchikpaq. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Muy bien, hermano Luisito, aquí al otro lado. Gloria a Dios. Kunan uyarikuniña. Amén. Tayta Diosmi ñuqanchikta, gloria a Dios, uyariwa unanchawarqanchik payta yupaychananchikpaq. Paymi papanchik, paymi unanchaqninchik, paymi mikuchiqninchik, paymi kawsaq huwaqninchik. Amén. Paymi, gracias. Paymi kawsaq huwaqninchik. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor. Aleluya. Palabra nin. Amén. Maymantaq, maypitaq Tayta Dios glorificakun, maypitaq Tayta Dios runakunata sanuyachin, maypitaq Tayta Dios presencianta sientichikun alabanzapi. Alabanzapi. Chaymi ñuqanchik capacitakunanchik alabanzapi, adoracionpi, yupaychaypi ñañaykuna. Qamkuna munankichik hatun victoriapi kayta, yupaychaychik Tayta Diosta, yupaychaychik Tayta Diosta. Mundum yupaychan, mundum saqrata yupaychan, imayna llapallan fuerzanwan yupaychan munduqa. Amén. Qamkuna rikurankichikchu chay danzante tijerata. Imaynam saltakachanku, saqrapaqmi chay. Sas, sumaqllataña. Chaykunaqa ensayanku tuta punchaw, tuta punchaw. Ñuqanchikri ni ayunanchikchu, ni matutinumanpas hamunkichu. Imaynataq chay Tayta Dios usasun vidaykita. Ayunananchik, ñuqanchikpas guerriananchik, yachananchikmi ñañaykuna, saqra mana allinqa watanmi siminchikta. Saqra mana allinqa mamunanchu simiyki kicharanaykita ni makiykita uqarinaykita. Librekuna makinta uqarin, gloria a Dios alabananpaq. Librekuna makiykita uqarinayki. Haykam uqarinkichik makiykita, uqari, uqari. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspapas siminchikpas libre. Simiykiwan ninki, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, amén. Amén. Kay pasaje nin. Amén. Aleluya. Romanos 10, verso 17. Amén. Romanos 10, verso 17. Nin kaynata. Iñiyqa llapaykichikñachu. Amén. Iñiyqa uyariptinchikmi hamun. Ima ninmi? Iñiyqa uyariptinchikmi hamun. Gloria al Señor. Iñiyqa uyariptinchikmi hamun. Uyariyñataqmi Cristopa palabranmanta hamun. Aleluya. Chay apóstol Pablo nirqa, ichaqa ñuqam tapukuni, manachu willakuytaqa uyarirqaku? Paykunaqa uyarirqakutaqmi. Uyarirqakuqpunim. Chuya qillqapim kaynata nin, Lliw kay pachamanmi willakuyninkuqa chayarqa. Palabrankunañataqmi kay pachapa patankama chayarqa, nispa. Amén. Ñuqanchikmi ñañaykuna mañakusunchik, Papallay, Diosllay, qamman kachun gloria, alabanza. Wasiykipim, Papallay, rikukuniku. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Irakama ribayasaya. Munanikum Taytay hatun victoriapi kawsayta. Munanikum Taytallay Diosllay presenciayki sientiyta. Munanikum Papay Chuya Espíritu vidaykuman hamunanta. Yachachiwayku yupaychayta. Yachachiwayku alabanzata Taytay hampaq. Gracias kachun hanman. Aleluya. Tiyachaykuy, tiyachaykuy. Gloria a Jesús. Amén. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Kay apóstol Pablo, aleluya, willakamun llaqtanman. Amén. Iñiqkunaman, principalmente imaynam ñuqanchik preparananchik sunqunchikta kay allin qillqa uyarikunanchikpaq. Amén. Kay qillqaqa siemprem willasqa karqa Cristonchik chakatasqa pachakama, otaq qallariymanta pacham profetakunapas, aleluya, willakuq Tayta Diosmanta. Aleluya. Pero wakinkunam mana Tayta Diosta yupaychasta, yupaychayta yachaspan mana allintachu entienderqaku. Pero sichu qam yupaychanki, Tayta Diosta yupaychanki, entonces hamunqan Santo Espíritu yuyayniykiman kutirichisunki, hinaspam, aleluya, yachachisunki. Aleluya, paypa voluntadninta, paypa munayninta. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchik yachananchik ima allinmi Tayta Dios yupaychay, ima allinmi Tayta Dios alabay. Yachay chayta, allinmi. Sapallaykipipas alabay Tayta Diosta. Aswan wasinpi alabay Tayta Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Haykam niwaqchik, gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik yupaychasun Tayta Diosta. Chayqa batallam, ñañaykuna. Chayqa batallam. Saqraqa aychaykipas mana munanqachu Tayta Dios yupaychanaykita. Fuerzata hapinayki hinaspayki, gloria a Dios ninayki. Fuerzata hapispayki, aleluya ninayki. Aleluya, aleluya. Amén. Aleluya niptiyki, saqrapas ripunqa vidaykimanta. Amaña chayllaña, chaynalla kanaykipaq. Hinaspaqa qam allinta kawsanaykipaq. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Dios. Entonces kay apóstol Pablo, aleluya, allinpunim iñiyniyuq kay, allinpunim uyariy, qillqata uyariy allinmi. Pero sichu mana kanqachu alabanza, mana kanqachu yupaychay Tayta Diosman, manam kanqachu preparasqa sunqunchik. Chaymi wasinman chayaykamuspanchik Tayta Diosta yupaychananchik. Tayta Diosta yupaychananchik. Simiykita kicharinayki. Manam kaypi puñuwaqchu. Kaypiqa preciota paganayki. Imam chay precio? Yupaychay, yupaychay, alabanza, alabanza, gloria, gloria, aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria, Taytallay, Papallay, gloria a Dios. Amén. Chaymi, gloria al Señor, salmistapas nirqa. Amén. Rey David, kay Salmo 122, 1. Amén. Huk pichqakama nin kaynata, ñuqam anchata kusikurqani. Kusikuymi, hermano Andrés, kusikuymi. Tayta Diospa wasinman hamuyqa kusikuymi. Payta alabayqa kusikuymi. Imaynam llapa borrachokuna kusikunku tragowan, aw? Aleluya. Pero ñuqanchikqa mana necesitanchikchu tragota. Tayta Diospa presencianmi kusichiwanchik. Tayta Diospa presencianmi fuerzata quwanchik. Tayta Diospa presencianmi, aleluya, mana allin ñanpi puriptinchikpas yachachiwasun allin ñanman rinanchikpaq. Aleluya. Uyarichkankichikchu? Uyarikuchkankichikchu? Alabay Tayta Diosta. Kay salmista nirqa anchata ñuqa kusikurqani. Tayta Diospa templonman hakuchik niwaptin ñuqaqa kusikurqani. Aleluya. Jerusalén llaqta punkuykipiña kachkaniku, Jerusalén, kay David kuyarqa llaqtanta. Ima mana kuyasunchu ñuqanchikpas kuyanchik llaqtanchikta. Llaqtanchikta kuyanchikchu. Maytaq llaqtanchik? Kaymi llaqtanchik. San Pablo llaqtanchik. San Pablo llaqtanchik. Ya ñuqa piensarqani Cusco niranitaqa Huancavelica. Ari chaypas llaqtanchik. Pero principal llaqtanchik, principal Tayta Dios wasin kay. Tayta Diospa llaqtanmi kay. Ñuqanchikmi kanchik paypa ayllun. Ñuqanchikpas kaypi kachkanchik ayllu pura. Tayta Dios yupaychananchikpaq. Tayta Dios sirvikunanchikpaq, ñañallay. Aleluya. Kuyapayananchikmi Diosninchikpa llaqtanta. Gloria a Dios, kaymi Tayta Diospa llaqtan. Kuyapayay turiykita. Aleluya, kuyapayay ñañaykita, wayqi paniykita, aleluya. Imallinmi kuyapayay, gloria a Jesús. Imallinmi, aleluya, ninakunchik, aleluya, hakuchik wasinman, hakuchik kunanmi servicio, kunanmi kusikusun, Tayta Diospa presencianpi, chayasun Tayta Diosman, chayasun hayllanman, chayasun hayllanman. Imaynam chayanki hayllanman, alabanzawan. Imaynam chayanki hayllanman, aleluya, adoracionwan. Yupaychaspa, yupaychanki. Chaymi, aleluya, precio pagay. Alabanza, chayta yachakunayki ñañallaykuna, llapallan quechua rimaqkuna, yachakuy chayta. Chaymi hatun arma ñuqanchikpaq, Tayta Diospa presencian sientinanchikpaq, hinaspapas saqra vidanchikmanta wischusqa kananpaq, ayllunchikmanta wischusqa kananpaq. Aleluya. Chaymi kusikurqa llaqtanwan. Chaymanmi Israel mirayninkuna rinku, maymanmi rinku Tayta Diospa llaqtan wasinman, kamachisqanman hina Tayta Diosta yupaychanankupaqmi. Imamanmi hamunchik wasinman, ñañaykuna? Tayta Diosninchik yupaychananchikpaq. Imapaqmi hamunchik? Tayta Dios yupaychananchikpaq. Imapaqmi qam chaypi uyarikuchkanki? Tayta Dios yupaychayta yachanaykipaq. Chay pay qam yachanki Tayta Dios yupaychayta, chaymi, gloria a Dios, aleluya. Mana allinkuna aylluykimanta, matrimonioykimantapa lluqsinqa. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Wakinkunam yupaychanku al mundano takikunawan, pero ñuqanchikpa kachkanmi takikuna, sumaq takikuna, Tayta Dios takinanchikpaq, wasinchikpipas, pero kaypim sumaq takikuy, kaypim sumaq alabanza, gloria al Señor, aleluya. Chaymi nin Tayta Diospa wasinpim chay huñunakuspa alabanku Tayta Diosta. Chaypim kachkan, ninmi David, Tayta Diospa, aleluya, wawankuna, paypa kamachisqankuna. Gloria a Jesús. Entonces, maypim kawsan Tayta Diosninchik? Alabanza ukupi. Felipe, maypim kawsan Tayta Dios? Alabanza ukupi. Chay alabay. Alabay, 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 yupaychay, yupaychay. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Gloria a Jesús. Tayta Dios unción qusunaykipaq, palabra yachay qusunaykipaq, qampas predicanaykipaq, almakuna chinkachkan, manalla chaypi quedanaykipaqchu, puririnaykipaq, kaylawman waklawman rinaykipaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Kay Antiguo Testamentopi kachkan alabanzamantaqa rimanku achka achkata. Aleluya, hatun idiomakunapi, hebreo idiomapi, griego idiomapi, arameo idiomapi. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Así que ñañaykuna, imaynataq chay runakuna adoraq Tayta Diosta. Wakin adoraq makinta, kayna iskaynin makinta altuman churaspa, wakinñataq qunquriykuspa, pampaman kumuykuspa. Chayna adoraqku, postrakuqku. Aleluya. Gloria al Señor, amén. Chaymi ñuqanchik yachananchik. Graciasta. Chaymi como castellanopi nin reverencia, amén. Ñuqanchikpaq chiki respeto, respeto, amén. Kay adoración, gloria al Señor, aleluya. Imatataq tarinchik chay adoracionwan? Ñuqanchik tarinchik presencianta. Hayka munankichik Tayta Diospa presencianta. Hayka munankichik Tayta Diospa presencianta. Aleluya, yupaychanayki. Amén. Salmista nirqa, Salmo 109, verso 30 nirqa, ñuqaqa Tayta Diosmanmi graciasta qusaq. Achka runapa qayllanpim hatunchasaq. Ima sumaqmi, wakinkunam pinqakunku. Mundanokuna manam pinqakunchu millay takikuna takiyta. Paykunaqa takichkan wichaypi, uraypi, may risqanpi. Ñuqanchikri mana takinchikchu Tayta Diosta. Imanasqa mana callekunapi takichwanchu? Takikusun fuerte, fuerte, fuertita. Kay salmista nirqa, ñuqam takisaq Tayta Diosta. Salmo 109, qawaykuy chaypi, verso 30. Ñuqaqa Tayta Dioswanmi graciasta qusaq. Simiywanmi Tayta Diosta alabasaq. Achka achka runakunapa qayllanpi ñuqa takikusaq. Payta hatunchasaq. Payta takispanchikmi hatunchanchik Tayta Diosta. Respetanchik Tayta Diosta. Paylla merecen adoracionta, ñañallay. Payqa merecenmi. Paymi yanapasunki. Paymi kuyapayasunki. Paymi apachkasunki. Paymi salvaykusunki. Imaynataq mana yupaychankichu Tayta Diosta? Yupaychay Tayta Diosta. Ñam ripukusunña wasinchikman. Ñam chayasunña ñañaykuna. Hanaq pachaman. Yachayari yupaychayta. Sichu mana qam yachankichu yupaychayta, mana chayayta atinkichu. Wak, wak hanaq pachapiqa takilla. Takilla. Adoracionlla. Alabanzalla. Wakpiqa alli-allin trompetakuna kachkan. Amén. Alli-allin tecladistakuna kachkan. Wakpiqa Tayta Diospa presencian tukuy hanaq pachapi. Kaypi sasa sasa, Taytay hamuy presenciayki, hamuy. Sabes imanasqa? Saqrakunam kay mundopi churakamun ama presencian sientinaykipaq, paymanta karunchakunaykipaq. Pero qamqa luchanaykim fuera Satanás, hamuy papay vidayman, hinalla alabaptiykim saqrata wikchunqa Cristonchik, hinaspam hamunqa vidanchikman, hinaspam juntawasun chuya espiritunwan. Amén, gloria al Señor. Chaypi ñuqanchik riqsikunchik. Sichu qam alabanki, qam riqsichkanki, riqsikuchkanki Tayta Dios, hatun Dios vidaykipi kasqanta. Vidaykipi hatun Dioschu Tayta Dios? Haykataq yanapasunkichik Diosninchik? Yupaychayari, yupaychay. Pima kunankama yanaparuwanchik? Pillamá Tayta Diosllamiki. Pay sapallanmi yanaparuwanchik. Pay sapallanmi kunankama aparamuwanchik wasinman. Ñuqanchikpa fuerzanchik karqachu. Amén. Quizás qam nirqankipas, ay, kunan ama risaqchu. Pero Santo Espíritu nisurqanki, corre wasiyman. Chaypim saminchasqayki, chaypim fuerzata qusqayki, chaypim kusichisqayki, kaypim kusichiwanchik Tayta Dios. Llakisqa hamuptinchikpas, kaypi kusichiwanchik. Pero yachayari Tayta Dios alabayta. Haykam alabankichik kunan puni. Aleluya, yachay ñañallay, yachay. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Salmo 106. Ima sumaqmi alabay ñañaykuna. Chaymi hatun secreto. Aleluya. Tayta Dios ñuqanchikpa vidanchikpi kananpaq. Chaypim pay kawsanqa alabaptinchik. Ama pinqakuspa callekunapi takiptinchik. Salmo 108, 1, 3 nin kaynata. Dios Taytallay, sunqullaymi takinanpaq chayllaña kachkan. Ima ninmi? Ñuqaqa kachkani dispuesto. Chayllañam kachkani. Manam sunquyqa chukruy chukruchu. Qamtam takiyta munani. Qamtam alabayta munani. Aleluya, sunquyqa kachkan listollañam. Salmo 108. Qampa sunquyki listollachu kachkan? Icha millay millachu kachkan? Karu karupichu kachkan Tayta Diosmanta? Asuykuy Tayta Diosman. Asuykuy hinaspayki yupaychay Tayta Diosman. Kay salmista nirqa, Dios Taytallay, sunqullaymi takinaypaq chayllaña kachkan. Aleluya. Salmokunatawan takikunatam kusikuywan takisaq. Gloria a Dios. Aleluya. Rikurankichu salmota? Gloria a Jesús. Bibliaykipi salmokuna kachkan. Salmokuna kachkan Bibliapi. Chay chay Bibliapi kasqantam takinayki. Chayta musicata churanayki. Quechuapi suma sumaqmi chay takikuna. Aleluya. Chayta ruwaspaykim, ruwaptiykim hatun yachay hamunqa vidaykiman. Hatun yachayniyuq rikurirunki. Munankichu, Abel, yachayniyuq kayta? Gloria a Dios, aleluya. Imaykamam batallanki qam. Qamkuna qarikuna kankichik. Venceychik aychaykichikta. Amén. Venceychik aychaykichikta. Hinaspa yupaychaychik Tayta Diosta. Warmikunaqa yupaychachkanmi. Kaykunaqa aleluya rikchachkanmi. Gloria a Dios. Haykam gloria a Dios ninkichik. Salmokunatam ñuqa yachasaq niy. Hinaspam takisaq qampaq. Qampaqmi takisaq. Sunquyqa kachkan listollañam. Haykataq listo? Amén. Haykataq sunquyki listo? Haykataq mana listochu sunquyki? Achka kachkan mana listochu. Pero alabay Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Vidaykipi milagro pasanqa. Hatun milagrom pasanqa vidaykipi. Huk punchawmi ninki, ima ñuqaqa karqani wañu wañu runa kaynalla con las cosas. Kunanqa kachkani hatun kawsayniyuq. Simiyta kicharichkani Tayta Diospaq. Kunanqa libre kachkani. Aleluya. Amén. Chaymi kay salmista nirqa kaynata. Arpa, rikchariy nispa arpatapas sacudiq. Amén. Tapsiq, tapsiq. Yaw arpa, taki, takisaq qanwan arpa, salterio, rikchariy. Aleluya. Pacha achikyanta rikcharichisaq. Gloria al Señor. Aleluya. Runakunata llapallanta rikchachisaq. Tayta Dios yupaychananpaq. Qamllatam Taytay, suyukunapas, nacionkunapas. Aleluya. Takipusunki. Paykunapa qayllanpi ñuqapas takipusqayki. Aleluya. Amén. Kaypi kachkan achka guitarra tocaqkuna. Haykataq guitarra tocankichik? Arpata tocankichik. Sichu mana tocankichikchu arpata guitarrata kunanpuni rantirakamuy paqarin. Hinaspayki qallariy. Guitarra tocayta, arpa tocayta, kinakuna tocayta. Kay salmista ni ñuqa chay arpakunatam hapirusaq. Kinakunatam hapirusaq hinaspam Tayta Diosniyta alabasaq. Saqra mana munanchu Tayta Diosniy alabanay, pero ñuqaqa alabasaqmi. Llakipi kaspay, pruebapi kaspay, hinallam alabasaq. Chaymi victoriapi kanki. Yupaychaspa, sasachakuypi yupaychanki, kusikunkim vidaykipi. Kusikunkim. Chaymi yupaychayta yachay, yachay yupaychayta. Tayta Diospa llaqtanqa chayna kusikuqmi, chayna yupaychaqmi. Aleluya, ima sumaqmi, amén. Gloria al Señor, llapanchik ñuqanchik. Haykataq gustasunkichik música? Gloria al nombre del Señor. Allinmi música. Qamkuna yachanaykichik. Aleluya, Antiguo Testamentokunapi kay llaqta israelita llaqta, aleluya, sasachakuypi karqaku. Amén. Paykuna llaqtakunata runakuna chiqniq, hinas maymantapas wischuyta munaq, wischuyta munaq. Pero Tayta Dios nirqa, ama llakikuychikchu, qamkunam chayankichik Canaán llaqtaman, chaypim qamkuna yachankichik, chaypim tiyankichik. Chaymantaqa manam pipa lluqsunkichikchu. Pero pasanaykichik Jericó llaqtaman. Pero chay Jericó llaqtaqa fuerte llaqtataq, armado, chaykunaqa, amén. Aleluya, llapa armanpas fuerte, ejercitonpas hatun. Imaynataq ñuqayku, ñuqayku paykunata venceymanku? ¿Sabes imata nirqa? Aleluya, Josué, nis Tayta Diostam alabasun. Tayta Diostam alabasun. Llapanchikmi cuernowan risun, tu, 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 tu. Tayta Diosta alabasun. Hinaspa muyusun upallachalla Tayta Diosta adorastin. Tayta Diosta adorastin. Chayna sasachakuy vidaykipi Tayta Diosllata adorakuy. Sasachakuy maynaña kaspaykipas Tayta Diosta makiykita huqarispayki. Aleluya. Chayna kachkarqa chay llaqta. Amén. Hinaptin adoracionlla, adoracionlla kachkaptin. Amén. Josué nirqa, ñuqa niptiy qamkuna trompetaykichikta fuerte fuerte tocankichik nispa. Hinaptinsi ya ni chaylla mullarakuna shh, perqakuna tuñiykarqin. Imataq kayqa? Imataq runakuna mancharikus ayqikun? Manaña enfrentanchu Tayta Diospa llaqtanta. Ayqikuyta qallarin. Tayta Dios angelninkunawan wischuyta qallarin chay runakunata, millay runakunata. Aleluya, paypa llaqtan chaypi tiyananpaq. Chaynawasunmi Tayta Diosninchik, quwasunmi Tayta Diosninchik. Sichu ñuqanchik alabasun. Aleluya. Kay lugarkunata quwasun, chimpakunata imakunachik ruwanqa Tayta Dios, pero alabayta yachay, yupaychayta yachay. Aleluya. Rikchariy hinaspayki yupaychay, yupaychay Tayta Diosta. Ñuqaqa yupaychasqaqmi. Aleluya. Ñuqaqa hatunchasaqmi Tayta Diosta nirqa salmista. Amén. Kay salmokuna, Bibliapi salmokuna kachkan, chaymi takikuna. Haykataq puñukuq hamurankichik kayman? Gloria a Dios. Imamantataq ñuqa predicachkani? Puñuymanta? Alabaychik ya entonces. Na uyarinichu. Fuerte, fuertita alabaychik. Warmikuna, warmikuna. Alabay Humberto. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mana ñuqaqa upallalla kaymanchu. Unquchkankichu, Tayta Dios chay alabanzawan sanochisunki. Alabanzawanmi kusikunki. Alabanzawanmi saqra vidaykimanta pasanqa. Alabay, mayrisqaykipi alabay. Fuerte fuertita takikuy Tayta Diosman. Imayna mundo takin ama pinqakuspa, imayna ñuqanchik pinqakuchwan Tayta Dios yupaychaspa. Mana aleluya, amén. Amén. A ver, valientekuna. Amén. Pi mana ñuqapas, qampas, pi mana chayaranchikchu sasachakuyman. Pi mana chayaranchikchu manaña fuerzayuq kayman. Llakillapiña, unquyllapiña hospitalpi, pi mana. Pero chaypi alabaspam Tayta Dios victoriapi lluqsichiwanchik. Chay unquykunapi alabaptinchikmi Tayta Dios victoriapi lluqsichiwanchik. Aleluya. Alabayta atinchikchu icha manachu? Alabay mamay, alabay. Ama manchakuychu imatapas. Tayta Diosmi qanwan kachkan. Qampas ama manchakuychu. Pitapas manchakunanchikchu. Imata manchakusun? Tayta Dios ñuqanchikwan. Yupaychaylla yupaychay. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Yupaychaptinchikmi. Aleluya. Imayna yupaychana makinchikta uqarispa, utaq qunquraykuspa, utaq purispa, imaynapas, pero yupaychana, yupaychana. Amén. Salmista nirqa llaqtanta, hamuychik, hamuychik nispa qayarqa. Salmo 95, 6. Hamuychik, kumuykuspa yupaychasunchik. Kay salmista huñuyta munarqa llaqtanta. Imaynan qam huñuruwaq llaqtaykita? Ima sumaqraq kanman, aw? Ari ñuqanchikqa kuskam kachkanchik. Ñuqanchikqa yupaychasunmi Tayta Diosta. Kumuykuspapas makinchikta uqarispapas. Aleluyas, pero sichu risun wak llaqtakunaman. Runakuna yachanchu alabanzamanta. Chay alabanzam victoria, ñañaykuna. Alabanzam victoria. Hatun victoria. Salmo 95, 6. Hamuychik, hamuychik, kumuykuspa, yupaychasunchik. Tayta Diospa qayllanpi qunqurakusunchik. Paymi ñuqanchiktaqa unanchawarqanchik. Paymi ñawpaqman apawasun. Paymi yanapawasun. Amén. Saqra munan hinalla kanaykita. Hinalla. Amén. Wañu wañu. Vela hina. Velata riqsinkichikchu? Velaqa ratan tumpachallata. Chayna ratachkanki tumpachallata. Wakinkuna fukucha hinaña kachkan. Wakinkunaqa kachkan fuerteña. Tayta Dios munan fuerte kanaykita. Fuerte, saqrapaq fuerte. Saqraqa ayqirikunqam. Si qanki kanki velachalla kayna wañu wañu, hamunqa mikurusunki saqraqa. Amén. Si fuerte kanki, saqraqa karullamanta qawasunki, manchakusunki. Sarutianaykim saqrata. Alabay Tayta Diosta. Yachay alabanzata. Alabay, alabay. Rey David karqa guerrero valiente. Imarayku pay alabaq maypipas. Jovenchalla kay wakchampipas, wak ovejanpa ladonpipas, imaynaraq suma sumaqta alabaq Tayta Dios. Fuerte, fuerteta takikuq. Ay, Taytay, ima sumaqmi qam ruwasqayki. Inti killa lliwmi qam ruwarqanki. Gloria kachun qanman, Taytay. Gloria kachun qanman. Salmista qillqarqa, amén. Chay takikunatam kunankamapas takichkan Israel llaqta. Chaymi ñuqanchikpa yachananchik quechuapi. Amén. Yachananchik salmokuna suma sumaqmi kachkan. Utaq recitanapaqpas yacharuchwan. Aleluya. Chayna kaspaykiqa, aleluya, wiñarunki. Huk punchawmi kachkanki, qam, amén, predicachkanki. Imanasqataq kay jovencita predicachkan? Es que alabayta yacharun. Tayta Diosta yupaychayta yacharun. Pay yupaychachkan Tayta Diosta. Manachu entiendenki Bibliata? Yupaychayta qallariy Tayta Diosta. Entiendenki, ya kaynachu Tayta Diospa palabran. Yupaychay, yupaychay. Manachu entiendenki, atinkichu predicayta? Yupaychay Tayta Diosta. Chay alabanzapi hamun Espíritu Santo, Maestro de maestros, Jesús de Nazaret, paymi yachachisunki. Paymi yachachisunki. Hamuychik nirqa salvista. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun. Chaymi fuerza chayamun. Imanasqam kanchik wañu wañu, ay kanchu fuerza, mana Tayta Diosta yupaychaspa. Amén. Yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Amén. Yachananchikmi, riqsinanchikmi Tayta Diospa llakipayakuyninkuqa, llakipayaykin, llakipayakuyninkunaqa wiña wiñaypaqmi. Salmo 63, 3. Kuyapayakuyniykim kawsaymantapas aswan allinqa. Simillaywanmi yupaychasqayki. Yachankichu Tayta Dios kuyasusqaykita? Yachankichu Tayta Dios kuyasusqaykita? Yachankichu Tayta Dios kuyasusqaykita? Kuyawanchik Tayta Dios. Amén. Kuyawasqan kuyawasqanraykum, kuyasusqaykiraykum qam yupaychanayki. Pachachisunkichu Tayta Dios? Chay pachachisusqaykiraykum yupaychanayki. Mikuchisunkichu Tayta Dios? Mikuchisusqaykiraykum yupaychanayki. Kawsachisunkichu pay? Kawsachisusqaykimantam yupaychanayki. Sanochu kachkanki, fuertechu kachkanki, alabay Tayta Diosta. Imaynaña vidayki kaptinpas, alabay Tayta Diosta. Haykam alabankichik? Aleluya. Wakinqa ma alabanchu. Qipapi kaqkuna alabankichikchu? Marina, alabay Tayta Diosta. Santo Espíritu hamuchkan. Irra kama arriba vaya saya. Urri kima arriba babay. Quway espíritu de alabanza niy chaypi. Quway espíritu de alabanza. Mana wañu wañu kayta munanichu. Yupaychasqaykin kunanmanta. Callekunapi, urqukunapi, may risqaypim qamta takisqayki. Simiywan, vozniywan. Amén. Wakinkunan churakunku. ¿Sabes imatam? Audífono. Amén. Equipo. Uyarin takita, uyarin takita. Ama uyariychu takita. Qam takiy. Qam takiy Tayta Diospa. Simiykiwan takiy Tayta Diosta. Vozniykiwan takiy Tayta Diosta. Haykam ruwankichik kunanmanta? Aleluya. Alabanzapim kan hatun victoria, ñañallay. Chaypim kan hatun victoria. Tayta Diosmi, aleluya, chayta huykuwanchik. Aleluya, alabanzapa. Pay ñuqanchikta unanchawarqanchik. Amén. Alabanzapaq. Mundum alaban saqrata mana allinta. Tayta Diospa llaqtanñataqmi yupaychanqa Tayta Diosta. Haykam yachayta munankichik alabanzamanta? Sayariykuy ñañallay, turallay. Sichu mana yachankichu Tayta Diosta mañakuy. Chaypim kachkan qampaq victoria. Chaypim kachkan qampaq. Niy Taytay pampachaway. Correrimuy altarman hinaspayki riqsikuy. Wañu wañu vidayki kasqanta. Rikcharichiway Taytay. Irakama arriba vaya saya. Taytay manam yupaychaykichu. Upay upam purichkani. Wañu wañum purichkani. Ratarichiy Taytay vidayta. Rikcharichiway Taytay. Yanapaway Taytay. Ora lava baba yasay, aleluya. Mañakuy, mañakuy, chaypim kachkan victoria qampaq. Yupaychay papay fuerzata quway. Mas masyachiway Taytay, masyachiway. Oh, maravilloso, aleluya. Fuerzata hapi, hapi, fuerzata hapi. Chaypim kachkan Tayta Dios, alabanzapim kachkan Tayta Dios. Urakama arriba baba yasaya, urikima arriba baba bay. Ay, taytay, aleluya. Yachachiwayku, taytay. Ima allinmi qamta yupaychay. Ima allinmi, taytallay. Oh, aleluya, aleluya. Urrequema arriba babayasaya. Yanapaway, papallay, yanapaway. Hatun Dios. Gloria kachun qamman. Aleluya. Gracias, Taytay. Urakama arriba baba baba. Ora lava yasima arriba baba ke. Aleluya, aleluya, aleluya. Takiykusunchik. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Suma, suma, kancha Jesús nipa. Wañusqa cruzpi yuyaspaymi. Makillay parurallasqantapas qupata hina qawallani. Tukuy sunquykiwan yupaychay. Jesusllay qam waqaychaykullaway. Pay tukuq runa kanaymanta. Cruzllaykiwan yuyarikachiway. Aswanraq hucha vencenayta. Qawarikuy kuyay qasqullanta. Chakinta makinkunatawan. Lanza clavo para kirisqanta. Yawarllan pullpurikamuchkan. Qawarikuy kuyakuynillanta. Kirinta pawaykamullachkan. Maypiñataq wakna kuyakuyta. Ñuqallay kaypi tarillayman. Lliw munduntin kaqpas kapuwanman. Jesús nillayman quykunaypaq. Chaypas mana servikupas kanman. Chayraykum quni almallayta. Lliw Munduntin kaqpas kapuwanman. Jesús nillayman quykunaypaq. Chaypas mana servikupas kanman. Chayraykum quni almallayta. Aleluya, adora y adora y Tayta Dios. Salva y almayta, salva y almayta, salva y almayta. Yachachiway taytay vencinaypaq, hucha vencinaypaq. Jesús nilla. Aleluya. Chaypas mana servikupas kanman. Chayraykum. papallay. Qampaqmi kay viday. Qampaqmi papay. Chaski, chaski. Chaskiway. Hamuy sunquyman niy. Hamuy vidayman. Hamuy Chuya Espíritu vidayman. Irakama riba babayasaya. Hamuy, hamuy. Chuya Espíritu hamuy. Irakama riba baba baba. Irakama riba baba baba baba. Ira laba yasaya. Huntay, huntay, papay, huntay. Huntay, taytallay, huntay. Kay sirvuykita. Huntay, huntay. Oh, rakama riba bayasaya. Oh, huntay, huntay, huntay. Kunanpuni taytay. Urakama riba bayasaya. Umi rebe bebe huntaway papallay. Chuyayachiway taytay. Ñuqam sirvuyki kani taytay. Sirvisniyki. Sirviqniykim kani ni. Oh, rakama riba babayasaya. Oh, aleluya. Aleluya, makiykita uqariy. Aleluya, papallay, gracias. Presenciaykim kaypi kachkan. Presenciaykim kaypi kachkan, papay. Presenciaykim kaypi kachkan. Uqariy aylluyta niy, uqariy aylluyta. Salvay qusayta, wawaykunata salvay. Qampas niy salvay mamayta, tayta mamayta. Aleluya, yanapawayku. Llaqtayta qhaway niy imayna ñakarisqanta. Usay vidayta, uqariway, uqariway niy. Irakama riba bayasaya. Gloria kachun qamman. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, papallay. Ora lava babaykima riba bayasaya. Huntay papay Chuya Espirituykiwan. Huntay taytay, huntay. Victoriata huy llapanman taytay. Gloria, gloria. Gracias taytallay. Gracias Jesús. Gracias taytallay. Almaymi alabasunki. Urakama riwa wa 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 wa. Urikima vayasaya. Chuya Espíritu hamuy. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Ay rabayakima riba ba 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 ba. Ikama riba vayasaya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza taytay. Kay llaqtaykita uqariy. Kay wawaykikunata taytallay. Kay redes sociales ukupi taytay. Ukubamba llaqtata obrerokunata uqariy. Chuya Espirituykiwan huntay huntata. Aleluya. Amimatapas manchakuchunchu, papallay. Qammi ñuqaykuwan kachkanki. Qammi ñuqaykuwan. Yupaychaykim taytay. Yupaychaykim papallay. Urikima riwayasay. Aleluya. Gracias ni Tayta Diosta. Aleluya, kay palabrata sunquykipi apay. Sitiochaykiman riy mamay. Saluday ñañaykita, turiykita. Gloria Jesús. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Aleluya. Gracias Jesús. Gracias Taytallay. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Kusikunchik, amén. Aleluya. Saludasunchik. Iglesianchik 28 de julio. Haykun kusikunchik. Amén. Aleluya. Jicamarca. Amén. Llaqtanchik Jicamarca. Quechuakuna. Amén. Gloria a Dios. Ñañanchik Marlene. Tayta Dios aminchachun. Amén. Amén. Haykam chaskikunchik Sabina Anaya. Amén. Olga Mayma Gómez Andahuaylasmanta. Kusikunchik Andahuaylasmanta. Víctor López. Ancahuasi, Víctor, Tayta Dios aminchasunki. Sofía Sinsaya, wak llaqta masinchik Cuscomanta, amén. Tayta Dios aminchasunki. Reina Laura, Alejandro Arotoma, Huancavelica, amén. Gloria a Jesús. Valentín Taipe, Rosinda Molina, Sabino Quispe, amén. Paykunañataq mañakunku oracionta. Amén. Robin Nilo mañakunku kay redes sociales ukumanta oracionta. Makichaykita uqariykusun, mañaykapusun paykunapaq. Amén. Tayta Dios yanapachun paykunata. Papallay Diosllay, llapallayku wawaykikuna makiykuta uqariniku makiykuta. Hinaspa mañakuyki papay Robes Nilo. Mañakuchkan taytay Isabel Oré, María Oré, Soledad Oré. Qam yachanki imayna kay warmi qarikuna purisqanta. Salvay almanta. Yanapaykuy wischuy llapa supa, llapa mana allinta. Aleluya, Reina Laura, pay mañakun Lucila Zulca. Imaynan kachkan Lucila, yanapaykuy. Alicia Escobar, taytay turinkunapaq. Rosinda Molina, taytay mañakun. Aleluya. Iskay wawakuna marimayta atinchu, taytay qanmi paskay chay siminta, chay wawakuna gemelokuna. Taytallay tawa watayuqña mana rimanchu. Irrakama riwa waya saya, wischuy llapa mana allinta. Victoriata huy llapanta kay ñuqaykuwan kuska kay redes sociales ukumanta pacha. Paykunapas qamta yupaychasunki, qamta servisunki, qamta kuyasunki. Gracias taytallay, gracias papallay. Amén y amén. Haykam kusikunchik ñañallay turallay. Amén. Kunanmanta nisunchik juevesta kanqa servicio especial, Día de la Madre. Amén. Amén. Quizás Dios mediante hamunqa Pastor Rufino Taype. Gloria al Señor predica. Amén. Haykam munankichik hamunanta. Amén. Pay predicachun. Amén. Dios mediante. Amén. Mañakusun. Entonces domingopi kanqa Día de la Madre. Chaypiqa mana kanqachu servicio. Amén. Wasiykichikpi chiki. Amén. Descansankichik mama. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.